Bien, bonjour pour ce nouvel exercice sur le calcul intégral. Donc sur cet exercice 2, l'idée c'est que nous allons calculer l'intégrale dans la deuxième question de 0 à 1 de t exponentielle de moins t dt, mais la difficulté pour cette intégrale, c'est la recherche d'une primitive de cette fonction. Donc on aurait pu penser que c'était la forme u' exponentielle de u, mais vous pouvez constater que ici à l'exposant nous avons moins t, qui est un polynôme de degré 1, dont la dérivée ne peut pas donner un polynôme de degré 1 qui est ici. Donc on ne pourra pas jouer sur la technique qu'on a déjà rencontrée. Donc c'est pour ça qu'ici, en préliminaire, on vous propose une question. Il faut toujours se dire qu'il y a une intention dans l'exercice, où il s'agit de dériver la fonction grand F, définie par at plus b facteur d'exponentielle moins t. Et donc, une fois qu'on a lu cette question 1 et qu'on sait qu'on demande en 2 de calcul intégral, il faut soupçonner le fait que peut-être que la fonction grand F dont on va calculer la dérivée pourrait peut-être nous permettre de trouver une primitive de la fonction qui est dans la question 2. Donc c'est ça l'idée qu'il faut avoir perçue. Donc je vais commencer par dériver et on va pouvoir rediscuter de ça tout à l'heure. Donc pour dériver grand f de t qui est égal à t plus b exponentielle moins de t, on peut remarquer que c'est de la forme d'un produit. La dérivée d'un produit c'est 6 notes uv, la dérivée de uv c'est u'v plus uv', donc on pose u qui est donc défini par at plus b et la fonction v qui est l'exponentielle de moins t. Leurs dérivées respectives sont donc la dérivée de u, qui est une fonction affine, c'est a, petit a, car la dérivée de t c'est 1, la dérivée de b c'est 0, et la dérivée de v, qui est une composée de l'exponentielle avec moins t, on fait attention, donc ce qui nous donnera moins 1, exponentielle de moins t. D'accord? La dérivée de moins t étant égale à moins 1, ce qui nous donne moins exponentielle moins t. Donc je calcule donc la dérivée de la fonction grand F, qui donc donne u'v, donc petit a, exponentielle de moins t, plus at plus b, facteur de moins exponentielle de moins t. On peut remarquer que moins exponentielle de moins t est un facteur commun. Il est présent ici et également là. Donc je fais apparaître cette remarque ici. Donc l'exponentielle de moins t est présent là et là. La relation moins ici, que je vais faire apparaître en rouge, qu'il ne faudra pas oublier. Donc je mets en facteur l'exponentielle de moins t, donc il est donc facteur de petit a, plus, entre parenthèses, a t plus b, multiplié par le moins qui est là, donc c'est-à-dire multiplié par moins 1. Donc je réduis la factorisation, ce qui donne exponentielle de moins t facteur de a, moins at, moins b. Ce qui, en simplifiant, donne exponentielle moins t facteur de moins at plus a moins b. Voilà la dérivée de grand F, réduite et factorisée. Donc au regard de la petite remarque de tout à l'heure, pour aborder la question 2, on se dit qu'il y avait certainement une intention. Donc ici, cette intégrale, ici de cette fonction, c'est l'intégrale de 0 à 1 de petit f de t dt. Où cette fonction petit f, ici, est définie par t exponentielle moins t, dont il faudrait trouver une primitive pour calculer l'intégrale. Donc, on se dit, on cherche donc une fonction grand f dont la dérivée donne t exponentielle moins t. Or, d'après la question 1, on a une fonction dont la dérivée donne exponentielle moins t moins at plus b plus a moins b. Donc on pourrait se dire, peut-on déterminer la fonction grand f telle que la dérivée de grand f donne petit f de t? Donc posons-nous la question, existe-t-il deux réels, un réel a, un réel b, tel que la dérivée de grand f donne petit f sur R? Tout simplement, nous allons regarder ça. Donc, on se pose la question, peut-on trouver
l'exponentielle de moins t facteur de moins at plus a moins b, qui serait égal à petit f, à savoir t exponentielle moins t. Or, ce problème-là, il est équivalent en divisant par l'exponentielle de moins t de chaque côté. Donc ici, je fais apparaître cette simplification. Je divise par l'exponentielle de moins t de chaque côté, ce qui nous donne moins at plus a moins b égale à t. Donc ça, je peux le faire parce que l'exponentielle de moins t n'est jamais nulle. Donc, si je résume, j'ai un polynôme du premier degré, moins at plus a moins b, qui est égal à t pour tout t. Hein, cela doit être vrai pour tout t. Quand on dit sur R, c'est vrai pour tout t. Donc autrement dit, je peux procéder par identification des termes de même degré. Donc ici, je peux constater que là, on a moins a, et que là, on a ici le coefficient 1. D'accord ? Parce que t, c'est 1t plus 0. Donc, autrement dit, moins a serait égal à 1, et a moins b serait égal à 0. Ce qui nous conduit à trouver que a est nécessairement égal à moins 1, et que b, qui est donc égal à a, étant donné qu'a moins b égale 0, c'est égal à moins 1. Donc, autrement dit, j'aurai grand F de t qui s'écrirait exponentielle de moins t facteur de at plus b qui s'écrirait du coup exponentielle de moins t facteur de moins t moins 1. Ben, vérifions. Si on dérive ça, on refait le calcul dérivé. Donc la dérivée d'exponentielle de moins t, c'est moins exponentielle moins t, facteur de moins t moins 1, plus, donc là j'ai fait u', plus u, donc je garde exponentielle moins t, facteur de moins 1, en factorisant par exponentielle de moins t, pardon, il est facteur de moins, entre parenthèses, moins t moins 1, plus moins 1. Je réduis, ce qui nous fait exponentielle de moins t. Et là, en se développant, ça fait moins t, donc ça fait t. Moins 1, ça fait plus 1, moins 1. Ce qui nous fait exponentielle de moins t, facteur de t. Et donc, on se trouve bien que t exponentielle de moins t, on trouve bien petit f de t. On a donc gagné. On a trouvé une primitive, et ce qui va nous permettre de calculer l'intégrale de notre fonction. Donc l'intégrale de 0 à 1, c'est bien de 0 à 1. Ouais. De t exponentielle de moins t dt est donc égal à grand F de t pris entre 0 et 1, donc c'est-à-dire la fonction définie par exponentielle moins t moins 1 pris entre 0 et 1. Donc on remplace par 1, donc on se retrouve avec exponentielle de moins 1, facteur de moins 1, donc moins 2, moins exponentielle de 0, facteur de moins 1. Donc en simplifiant, j'obtiens moins 2 e puissance moins 1, moins ici plus. Donc moins ça doit faire de plus, ce qui est le moins fois le moins 1, exponentielle 0 qui vaut 1. Donc finalement je me retrouve avec 1 moins 2 e puissance moins 1, qui en raison des propriétés de l'exponentielle peut s'écrire également 1 moins 2 sur e. Voilà pour l'obtention ici de mon intégrale. Et voilà pour cet exercice. Merci à vous.